Хьаькъал хьо Веза Даьла. Хьаькъал хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шун, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай шийна чу дар РабиӀул-аввал бутт ба, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь бутт ба. Тахан вай программе хьоахадергда-кх мовлат бетта хоттаденна цхьацца хаттараш. Цу хаттара жоп дала вай студе венав МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, марша воагӀалва. Даьла раьза хилва. АллахӀа беркат долда хьо хьа вар. Даьла раьза хилва шоана. Ӏабдул-Мажид, хьалхара, аз ма аллара, хьалхара хаттар дар-кх са из. Вай тахан дӀаболабеннаб-кх вай РабиӀул-аввал бутт, вай мовлат бутт оал цох, хӀанз мовлат бетта дозал лаьца хьоахаде вайна. Лоацца белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Веза волча Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. Эггара хьалха укх керда хьатӀабена болаш бола РабиӀул-аввал аьле оал укхунна, РабиӀул-анвар аьле оал укхунна, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьнна болаш бола беттаца, Пайхамар дукха везаш бола, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай мехкахой даькъала бувцаргбар аз, Веза волча Дала, вай мехкан а, вай къаман а, дерригача Пайхамара уммата, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхаъ бахьаш беркате бена хилба ер. Амин. Дала ше из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, везаргахьа а, вовзаргахьа а, цун суннатан тӀехьа дазаргахьа а укх бетта чу совдоахалда вай. Амин. ТӀаккха укхунах шахӀрул-мавлид аьле оал-кх вай, мовлатан бетта аьле оал вай. Мовлат яхар, из Ӏарбий мавлид яхача дешах даьккхад-кх вай. Мавлид яхар, из саг ваь йолаш йола ха я из, е саг ваь моттиг я из, е саг вар да из. ТӀаккха шахӀрул-мавлид аьнна аьлча, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ваь, дунен чу ваьнна болаш бола бутт. ТӀаккха вайна ма харра, вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Веза волча Дала Къуръан чу: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», дерригача Ӏаламан къахетама духьа вахийтав аз хьо, къахетама духьа мара кхыдолча гӀулакха вахийтавац аз хьо, аьнна, Веза волча Дала Къуръан чу хоаставаь волаш вола вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукхагӀа болча Ӏалимнаха аларах тара, РабиӀул-аввал бетта чу дунен чу ваьннав из, Ӏамул-фил яхаш, Ӏарбашта юкъе гӀордаьнна шу хиннад, пилий шу аьле оал цох, вай меттала аьлча, год слона аьле оал цох гӀазкхаша. ХӀана аьлча цу шера Абрахатул-Ашрам яхаш вола саг КаӀбат йохае аьнна, Макке виъ вена, Веза волча Дала цу шера дунен чу воаллаш вола ший Пайхамар бахьан долаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ла форда чура оалхазарий тӀа а хахка, цу Абрахата эскар хӀалакдаь долаш дола шу да из, цудухьа Ӏамул-фил аьле оалаш хиннад цу шерах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валалехьа 50 ди хьалха, цхьа бутт, ах бутт гарга ха я-кх из, Пайхамар дунен чу валалехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 50 ди хьалха хиннад из аьнна дукхагӀа болча Ӏалимнаха. ТӀаккха цу РабиӀул-аввал бетта, цу Ӏамул-фил яхаш долаш дола цу шера дунен чу ваьннав Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболча Ӏалимнаха-м цунгахьа иджмаӀ да йоах. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Ӏамул-фил яхаш дола цу шера, РабиӀул-аввал яхаш бола цу бетта чухьа, оршот ден чухьа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна хиларгахьа иттифакъ да аьнна, Аль-Хьафиз ибн аль-Джавзи яхаш воккха Ӏалим саг ва-кх, цо Сифату-с-Сафва яхаш дола ший жайна чухьа цу кхаь хӀаманга иттифакъ доаладаьд. ХӀаьта а Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, оршот ден чухьа дунен чу ваьнна хиларгахьа-м ихтилаф яц. ХӀана аьлча Пайхамаро ше, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله, оршот ди мукъа бий Ӏа?» аьнна аьлча, «ذاك يوم ولدت فيه», аьннад. Со дунен чу ваьнна, со ваь долаш дола ди да из, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха оршот ден чу из ваь хиларгахьа ихтилаф яц, цунга иттифакъ да. ДӀахо РабиӀул-аввал бетта из ваь хиларгахьа, Ӏамул-фил яхача шера из дунен чу ваьнна хиларгахьа ихтилаф я, дукхагӀчар цу шера ваь ваьв из, цу бетта чу ваь ваьв из, аьннад. Цул тӀехьагӀа Тхьовра хьалха дӀабахалаш, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннача ден таьрихагахьа башха баьнна хиннаб. Диъ къамаьл доагӀа. Цхьаболчар шоллагӀча ден чу ваьннав из аьнна, цхьаболчар бархӀлагӀча ден чу ваьннав из аьнна, цхьаболчар иттлагӀча ден чу ваьннав из аьнна, цхьаболчар шийттлагӀча ден чу дунен чу ваьннав из аьнна. Из шийттлагӀча ден чу из дунен чу ваьнна хилар, из гӀордаьннар из да дукхагӀболча Ӏалимнаха аьннар из да, къаьстта Мухьаммад ибн Исхьакъ яхаш, сиратагахьа воккха Ӏалим саг хиннав-кх, имам ШафиӀийчо аьннад, Дала къахетам болба цох: «الناس عيال على ابن إسحاق في السير والمغازي». Сиратагахьа масса бола нах Ибн Исхьакъа тӀатовжа беза аьннад. Цу Мухьаммад ибн Исхьакъо аьннар, РабиӀун-аль-аввал бетта, Ӏамул-фил яхача шера, оршот ден чу шийттлагӀча дийнахьа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннав аьнна аьннад цо. ТӀаккха Ӏамал цу тӀехьа я, Ӏамал, уммата Ӏамал цу тӀехьа я. Тахан Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна долаш дола ди деза да-кх цун умматех болаш, из дукха везаш болча наха. Из дукха везаш болча наха. ХӀана аьлча, хьайна дукха везаш вар, хьайна из веза ма веззара везаре, хьайна из веза ма веззара хьайна везаш хуле, из дукха а вувц Ӏа, из дукха хьеха а ву Ӏа, даиман из дага а лоаттаву Ӏа, цунца дувза мел денна долаш дола хӀама а дукха деза хьона, дезаций. Цудухьа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна бутт аьнна аьлча, вайна-м доккха да из. Из дукха везачоа доккха хила дезаш да из. Цудухьа тхьовра денз из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна ди деза деча хана, из дунен чу ваьнна бутт беза беча хана, РабиӀун-аль-аввал бетта шийттлагӀа долаш дола ди харжа а харжа, тхьовра денз деза деш хьадахьаш да из. Цудухьа ялхлагӀа бӀаьшера чу хиннав Мухьаммад ибн Жубайр яхаш чӀоагӀа воккха Ӏалим саг хиннав, Андалус мехкара хинна Ӏалим саг ва из. Андалус мохк, да, хӀанз тахан Португали, Испани яхаш дола мехкаш долча метташка Аль-Андалусуль-Ислами яхаш бусалба наьха боккха мохк хиннаб, боккхий Ӏалимнах хьабаьнна, тахан-м бусалба динах хӀама дисадац цу метташка. Из къаьстта къамаьл да. Цигара хиннав из Мухьаммад ибн Жубайр яхаш Ӏалим саг. Из венав 578-гӀча шера, 578 году, хьажол тӀера даккха аьнна, укх Ӏарбий мехкашка венав из. ТӀаккха Африке гӀолла хьачакхваьнна Андалус мехка, Африке хьасехьа ваьнна, цу Африке гӀолла чакхваьнна, Мисре а вена, Шаме а вена, тӀаккха цул тӀехьагӀа хьажол де, Ираке, массанахьа го а баьккха цӀавахав из. ТӀаккха цо цу хана яздаьд ший арабаьккхача наькъан, цу ший наькъагахьа шийна бӀаргадайна долаш дола хӀамашта хетадаь жай яздаьд цо. «Рихьлату ибн Жубайр» аьнна гӀордаьнна жай да из, вайга долаш да из, Даьла къахетамца. Цо йоах, да, Макка чу ше кхаьчача, из Макка ювц цо. Цу Макка чу дохкаш долаш да зераташ, цига дӀабехка болаш бола асхьабий, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цӀен наьха зераташ, тӀаккха Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьнна моттиг. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннача метте доккха маьждиг дийгӀад йоах цо хӀанз, ший замангахь. Доккха маьждиг дагӀа укхаза йоах цо, дошугӀи, датугӀи кхаьла. ХӀанз Пайхамар ваь моттиг я, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀанз-м Ал СаӀудаша тӀабаьхкачул тӀехьагӀа цар аль-мактабат хьаяьй цох, библиотека хьаяьй цох. ХӀанз тахан вай дахача а вайна цига кхоалаш хул из. ДӀахо цу замангахь доккха маьждиг доал укхаза йоах, укхул доккхагӀи, укхул хозагӀи маьждиг хургдоацаш, дошуца, датоца кхаьла да ер йоах цо. ТӀаккха хӀара РабиӀун-аль-аввал бетта, хӀара оршот дийнахьа ер моттиг хьаийла ахар, беркат эца аьнна, укх моттигца беркат эца а, укхунна бӀарг тоха, укхунца чам эца а нах чубайта, чӀоагӀа доккха, доккха ди хул из йоах цо. Из моттиг хьаийла, цар нах чу а байта, цу нахага цу моттигца беркат эцийташ долаш дола ди, доккха ди хул из йоах цо. Йовму машхӀуд аьле оал цох, чӀоагӀа дуккха адам тӀа а дей, цхьа доккха ди хул из. Доккха цӀай да. Иштта цу тайпара цӀай деш, иштта доккха ди хул из йоах цар. ХӀара РабиӀун-аль-аввал бетта оршот дийнахьа из моттиг хьайийлла. ТӀаккха иштта болх ба, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннав РабиӀун-аль-аввал яхаш бола укх бетта чу. ТӀаккха ер бутт тӀабеначул тӀехьагӀа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, укх бетта чу дунен чу валар, тӀаккха оршот ден чу из дунен чу валар дагадехачул тӀехьагӀа вайна цох боккха тоам хул, хӀана аьлча, вай Пайхамар ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, кхоана къематдийнахьа кхы мел долаш дола умматашта, кхы мел болаш бола пайхамарашта хьалхашка, масса долаш долча Даьла кхоллама хьалхашка вай шийца доккхал дергдолаш вола пайхамар ва из. Дала йоах вайга Къуръан чу: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون». ДӀаала царга, йоах Дала пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Дала шоашта баь къахетамцеи, Дала шоашта яь йолаш йола камаьршонцеи, цунца гӀадухалбеш, цунца доккхал долда цар, из дикагӀа да царна цар доккхал деш долаш долча дунен хӀамал, йоах Дала. Цар гулдеш долча рузкъел, цар дехкаш долча бахамел дикагӀа да царна Даьла къахетамцеи, Даьла камаьршонцеи уж гӀадухе. ТӀаккха эггара боккхагӀа болаш бола къахетам ба-кх вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръан чу аьннар хьоахадир вай пайхамара ше, صلى الله عليه وسلم: «إنما أنا رحمة مهداة». Со Дала халкъа совгӀата бенна болаш бола къахетам ба со, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Вайна къахетам бахьаш, вайна докъал ва яхьаш, вайна дунен, къематден ирсе вахар дахьаш вена волаш вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, дунен чу баьнна денош, пайхамараш, عليهم الصلاة والسلام, дунен чу баьнна моттигаш, уж баьха моттигаш, цар лараш йиса моттигаш, уж бусалба дино чӀоагӀа лоархӀ. ХӀанз Веза хинна волча Дала Яхья пайхамар хьоахавеча метташка, Яхья пайхамар ший Къуръан чу хьоахавеча метташка йоах Дала: «سلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا». Даьлагара салам-моаршал да цу Яхья пайхамарна тӀа. Из ваьча дийнахьеи, из леча дийнахьеи, из кхоана къематдийнахьа гӀоттавеча дийнахьеи, йоах Дала. Ӏийса пайхамара, عليه السلام, ше ваь долаш дола ди белгалдоаккхаш хьоахадаьд из, Дала Къуръан чу хьайоах: «والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا», йоах Ӏийса пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьлагара салам-моаршал да сона тӀа, со ваьча дийнахьеи, со кхалхача дийнахьеи, со кхоана къематдийнахьа Дала гӀоттавеча дийнахьеи. Адам пайхамар, عليه السلام, Веза хинна волча Дала кхелла волаш дола ди белгалдаьккхад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أهبط، وفيه تيب عليه، وفيه تقوم الساعة». Эггара дикагӀа долаш дола ди малагӀа ди да хой шоана, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна? ПӀаьраска ди да шоана, йоах. ТӀаккха из пӀаьраска ди деза фу бахьан долаш хиннад, йоах, хьоахадеча метташка йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу дийнахьа Дала Адам пайхамар кхеллав, цу дийнахьа Дала из ялсмале чу вахийтав, цу дийнахьа Дала из ялсмале чура араваьккха лаьттан тӀа Ӏовоссаваьв, цу дийнахьа Дала цун тоба къоабалдаьд, цу дийнахьа кхалхав из аьнна доагӀа цхьадола риваяташка, цу дийнахьа къематди оттаргда. ТӀаккха хьажал, хьалха дӀабахача пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, уж дунен чу баьнна долаш дола денош хьехаду, Веза хинна волча Дала хьехаду, пайхамаро хьехаду, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах Къуръан чу: «وذكرهم بأيام الله». Даьла денош хьоахаделахь царна, Даьла денош дагадайталахь царна. Эггара доккхагӀа долаш дола ди да-кх, Ӏаламан къахетам бахьаш, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьнна долаш дола ди. Цудухьа Лайлатул-Къадр бийса хьоахайича метташка, из Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттел дикагӀа я, йоах Веза хинна волча Дала Къуръан чу: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадр яха бийса 1000 беттел дикагӀа я, йоах. ТӀаккха йоах Ӏалимнаха, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьнна йолаш йола оршот бийса яр, хӀара оршот бийса йоах цар. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна йолаш йола из, цу хӀанз вай дийцача цу Ӏамул-фил яхача цу шера, цу РабиӀун-аль-аввал бетта чу ена йолаш йола из 12-гӀа йолаш йола бийса, из оршот бийса, дукхагӀа болча Ӏалимнаха аьнначун тӀа, из 1000 Лайлатул-Къадр бийсал тохажагӀа дикагӀа я из бийса. ХӀана аьлча Лайлатул-Къадр бийса Веза хинна волча Дала пайхамара, صلى الله عليه وسلم, уммата енна бийса я, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьнна йолаш йола бийса Дала дерригача Ӏалама енна бийса я. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха иштта Веза хинна волча Дала веза волаш, шийна гарга хьамсара волаш, воккха волаш, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьнна долаш дола ди, из дунен чу ваьнна болаш бола бутт хӀана беза бац вай? Цу пайхамаро ше, Даьла салам хилда цунна, хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш дунен чу баьнна долаш дола денош цо хьехадаь хилча. Цхьаькха ди доаккх, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате хьавенача хана, укх кӀалхара жугтий Ӏашура ди кхоабаш бар, мухьаррам бетта чу 10-гӀа долаш дола ди, Ӏашура ди кхоабаш хиннаб уж. Цига пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ер ди хӀана кхоаб оаш, аьнна, аьлча: «هذا يوم أنجى الله فيها موسى وقومه وأغرق فيه فرعون وقومه». Ер Веза хинна волча Дала Муса пайхамареи цун тӀехьара нахи кӀалхарбаьха, ФирӀавни цун къамми Фордал дахийта ди да, فصامه موسى شكرا ونحن نصومه. Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, Далла хам беш кхаьба дар ер, оаха кхоабаяр аьнна жугташа аьлча, цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم: نحن أحق بموسى منكم. Дера Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, тхона кхоачарагӀа ма шол. Тхона кхоачарагӀа ма шол, тхо цунна кхоачарагӀа да шол, аьнна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сигала ваьккхача бийсан, из Муса пайхамар бахьан долаш, Даьла салам хилда цунна, йоккха паргӀато, йоккха аьттув кхаьчай укх уммата. Кхаьчай, да. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу хана денз ше кхаьбар из ди, кхаба аьнна амар дир цо. Цудухьа аль-Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани яхаш чӀоагӀа воккха Ӏалим саг ва-кх. Цо из хьадис оттадаьд, тахан пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна долаш дола ди вай дездаран из хьадис бух оттабаьб цо. ТӀаккха пайхамарца дувзаденна долаш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, тхьовра денз укх уммата, из дукха везаш волча сага доккха долаш. Цудухьа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо, Даьла раьза хилва цунна, хьалхарча бӀаьшера чу хинна волаш вола муджаддид ва-кх из, аль-Халифатур-Рашид ва-кх из, дукха-дукха цох дувц аьнна, дунен чу нийсхо оттаяь волаш вола саг. Цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо Дамаскера, Шам мехка ма хиннай Дамаск столица из волча заман. Хиннай. Дамаскера лаьрххӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, салам дала аьнна барид йохийтар цо, барид почта я из цу замангахь хинна. Почта йохийтар цо, йоах, духхьал пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шийгара салам-моаршал де аьнна. Ӏа уммата хӀама мел чӀоагӀа лорадеш хиннав Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз уммата хӀама мел чӀоагӀа лорадеш хиннав аьнна аьлча, дӀа кӀирам лота а баь, уммата белхагахь болх беш къахьегаш воаллаш вий из, цхьацца хӀама яздеш, цхьацца хӀаман къахьегаш, ший гӀулакха саг веча, хьо хьай гӀулакха венав е белха гӀулакха венав аьнна аьлча, сай гӀулакха венав со, хьо волча зерате венав со, хьо волча хьоашалгӀа венав со аьнна аьлча, из кӀирам Ӏо а боабе, дӀа кхы болаш бола кӀирам, ший алапех ийца болаш бола кӀирам хьалотабеш хиннаб цо, уммата хӀама доаде йиш йолаш вац. ДӀа каьхата тӀа цо йоазув деш хилча, ший вулаташка дӀа-хьа дахийта, дӀа шахьарашка доал деш болаш бола хьакимашка цо каьхат дӀа-хьа дохийташ хилча, цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо каьхат зӀамига дар, йоах, чӀоагӀа лоацца чулоацаме йоаздора цо, йоах, йоазув. Царга амар даьд цо, хьажал, оаш сога каьхат хьалайтача хана, шоайла оаш каьхат дӀа-хьа дохийтача хана а, укх уммата хӀама лораде деза вай, укх уммата хьакъ лораде деза вай. Оаш яздеш долаш дола йоазув лоацца хилийта, чулоацаме хилийта, вӀаштӀехьа ма доалла, вӀаштӀехьа хилийта йоазув. Шакъа доадергдоацаш, каьхат доадергдоацаш, уммата рузкъа доадергдоацаш яхаш, иззал чӀоагӀа уммата хӀама лорадаь волча Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизо, Даьла раьза хилва, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, салам дала аьнна, лаьрххӀа барид йохийташ хиннай-кх цо. ТӀаккха дӀа Ӏусманийюнаш тӀехьа хинна болаш бола, Ӏусманийюнаш, Даьла раьза хилва, Ӏусмана тӀехье, аль-Хилафатул-Ӏусмания, хилафат латтача замангахь, царех халифат, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, мел чӀоагӀа бувзам болаш, пайхамар, Даьла салам, мел чӀоагӀа уж дукха везаш бар аьнна аьлча, пайхамар хьоахавеш, صلى الله عليه وسلم, нийсса хьалургӀотташ хиннав царех саг. Иззал чӀоагӀа пайхамар дукха везаш хиннав, صلى الله عليه وسلم. Ер Ӏабдул-Хьамид ас-Сани яхаш вола халифат волча замангахьа эггара хьалха Стамбуле, Мадинате вӀашагӀкхувдаш, ер цӀермашен никъ биллаб, поезд никъ биллаб. Цига из буллача хана, дӀа Мадинате дӀачукхоачача хана, цу рельсашта кӀалха тата дергдоацаш хӀама кӀалйилла аьнна аьлар цо, йоах. ХӀана аьлча пайхамар дӀавелла вола, صلى الله عليه وسلم, моттиг я из. Пайхамар дӀавелла волча Мадинате ахӀлой пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тем боабе йиш яц вай аьнна аьлар цо. Иззал чӀоагӀа цу пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, дувзаденна долаш дола хӀама боча а долаш, тхьовра денз царна хьаденад укх уммато, вай из мел ца долийташ, дӀахо дӀадахьа деза. ХӀанз, Ӏабдул-Мажид, Ӏа хьоахадаь долаш из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, РабиӀул-Аввал бетта чухь дунен чу валар, тӀаккха цхьацца болча наха хаттар отт-кх, къаьстта хӀанз РабиӀул-Аввал бетта царна из пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дунен чу валар хьасанна къаьстта даьнна. ТӀаккха Ӏаламнаха цхьацца белгалдаьдий цига цхьацца хӀама. ХӀанз из хьоахаде вайна лоацца, из РабиӀул-Аввал бетта царна из хьакъоастадар. ХӀанз имам Къасталани яхаш воккха Ӏалим саг хиннав, цо «Ал-Мавахибул-Ладунния» яха жай яздаьд цо, доккха жай яздаьд цо. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сирата, пайхамара хетта цо яздаь долаш дола жай да из, чӀоагӀа доккхий пайдаш гулдаьд цо цу чу. Цо дӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьнна болаш бола бутт хьоахабеча метташка цхьаболчар РабиӀул-Аввал хьоахабаьб, цхьаболчар Сафар хьоахабаьб, цхьаболчар Рамадан бутт хьоахабаьб аьнна, уж ийша долаш дола, уж къамаьлаш хьадоаладе, йоах цо, уж деррига къамаьлаш нийса дац, йоах цо. Эггара нийсагӀа дар пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чухь РабиӀун-аль-аввал бетта чухь дунен чухь ваьннав яхаш дола къамаьл из нийсагӀа да. ХӀана аьлча дукхагӀчар аьннар из да, уммато лорадеш, къоабалдеш хьадийцар из ди да йоах цо. ТӀаккха Рамадан бетта чухь пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чухь ваьннав аьнна, ала хьежаб йоах цо цхьабараш, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хӀама деза ди аьнна. ХӀана аьлча Рамадан бутт чӀоагӀа деза бутт ма бий, Дала Къуръан доссадаь болаш бола бутт ба, Дала марха кхабар параз даь тӀабилла болаш бола бутт ба. Аьнна, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу чухь ваьннав аьнна ала гӀертаб йоах цо цхьабараш. Ай, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, заманца, моттигаца веза вала везаш вац йоах цо. Из пайхамар мишта венав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из дӀа мел хоттавенна йолаш йола ха, из дӀа мел хоттавенна йолаш йола моттиг еза еш венав из пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа Рамадан бетта чухь из ваь валаре, цу Рамадано из веза веш санна хетаргдар. ПӀаьраска ден чухь из ваь валаре, цу пӀаьраска дино из веза веш санна хетаргдар. Цудухьа Веза хинна волча Дала ший бутт балар цунна РабиӀун-аль-аввал яхаш бола бутт. РабиӀун-аль-аввал, рабиӀ яхар бӀаьсти аьнна маӀан да цун. Ӏарбий дош ма дий, рабиӀ яхар. БӀаьсти яхар да из. ТӀаккха бӀаьсти мел хоза ха я из. Дала укх Ӏалама яйташ йолча йиъ хана юкъера эггара хоза йолаш йола ха я из, рабиӀ. ТӀаккха бӀаьсти аьнна аьлча, бусалба наьха дегашка отталуш йолаш йола гӀозале бахьан долаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хозалца, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, нураца, пайхамара хозаленца из бутт товш болаш ма дар, из бӀаьсти яха дош товш долаш ма дар, из бахьан долаш цу РабиӀун-аль-аввал бетта чухь Веза хинна волча Дала дунен чу ваьккхав из, ший ди а деннад цунна Веза хинна волча Дала. Оршот ди деннад цунна Дала. Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пӀаьраска ди белгалдаьккхар-кх вай. Оршот ден чу дунен чу ваьннав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Оршот ден чу Макка чура араваьннав из. Оршот ден чу хӀижрат даь Мадинате дӀакхаьчав из. Оршот ден чу духхьара пайхамарал дессад цунга. Оршот ден чу Даьла кхеле дӀа а вирзав из. Оршот ди да Дала цунна деннар, хӀана аьлча пӀаьраска ди е кхыдола ди денна даларе, цу денца из везавенна санна хеталургдолаш да. ТӀаккха Маккара араваьккха Дала Мадинате вахийтав из, хӀана аьлча Макка чухь из ваьхача, цу Макканца из везавенна санна хеталургдолаш да. Макка чура араваьккха Мадинате вахийтав из Дала, а Мадинат Ясриб яхаш, цу замангахьа маӀан тӀехьа, Ясриб яхачун маӀан тӀехьа цхьа хоза маӀан ца долаш, наха бӀокъаш беш моттиг хиннай из. Мадинате хала моттиг хиннай, Ясриб, Мадинат хала моттиг хиннай, удаьржа моттиг хиннай. Цига ваха волаш вола саг цамогаш хиле, дукха ца гуш леш хиннав хӀанз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Амина. Цига яха а яха, ший маьра каша тӀа Ӏабдуллахьа зерате пайхамар, Даьла салам, вуга а вуга, цигара цӀайоагӀача наькъа хала хайкх из. Цигара укхийта. ТӀаккха иштта моттиг хиннай из. Нах бӀокъаш беш шахьар хиннай из. Пайхамар дӀавахав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Анас ибн Малика йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате чувоагӀача дийнахьа миссел Мадинат къаьга йолаш, хозаенна йолаш бӀаргаяйнаяцар сона. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀакхалхача дийнахьа миссел Мадинат Ӏаьржа, вӀашагӀкхиа яйнаяцар сона, йоах цо. Мадинате хьавенав пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинат къоагаяьй цо. ТӀаккха духхьара хьабаьхка болаш бола мухӀажирунаш, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, хӀижрат даь хьабаьхка болаш бола асхьабаш, цхьабола асхьабаш метталийгаб укхийта. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Билал ибн Рабахь, иштта кхыбараш. Цига пайхамарга Ӏайшата аьлча, Даьла раьза хилва: «Я РасулаллахӀ, хьа асхьабаш цхьабараш чӀоагӀа лазар кхийтта, укх Мадинате вахар лоацалуш хьувзаш ба, дуӀа де далара Ӏа вайна», аьнна, аьлча, цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дуӀа даьд: «اللهم حبب لنا المدينة كما حببت لنا مكة». ХӀай везан Даьла, Мадинат дукха езийла тхона, Макка Ӏайха тхона дукха езарах тара, أو أشد, аьннад пайхамара, Даьла салам. «أو» цу метташка идрабан да, «بل» маӀан долаш да из. «أو أشد», Маккел дукха езийла тхона из, везан Даьла, аьннад цо. «وبارك لنا في صاعها ومدها». ХӀай везан Даьла, цу Мадинате соӀага, муддагахьа тхона беркат делахь. «وانقل وباءها إلى الجحفة». ХӀай везан Даьла, укх Мадинатера ув ара а даьккхе, дӀа жугтий бахаш Жухьфа яхаш моттиг хиннай, цига дӀахьола озар ув, аьнна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу замангахьа Ибн Ӏумара гӀанахьа бӀарга а дайна гӀа, цхьа цу Мадинатера мухьбетташ араиккха гӀарбаша, Мадинатера араиккха Жухьфате чуэккхаш гӀа бӀаргадайнад цунна. Пайхамарга хьадийцаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из укх Мадинате хинна долаш да ув да, Веза хинна волча Дала озар эккхадаь, Жухьфате чукхессар из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Бухари чу доаладеш да из къамаьл. ТӀаккха вай фу ала дохк аьнна аьлча, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа мел хоттавенна долаш да хӀама хозлуш, къоаглуш, нуре дерзаш, беркате хулаш хьавенав-кх вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хӀанз пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, къаьстта укх бетта, РабиӀул-аввал бетта вай дукха хеста ва-кх вай, геттара. ХӀанз из хеставар новкъа дий, хӀана аьлча Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа къамаьл ма дий, Ӏийса ибн Марьям, Ӏалайхи ссалам, жугташа, кераста наха хеставарах тара со хеста ма ювш аьнна. Цу хьадиса духьале яр хулий вай? Из вай хеставарца? ВаллахӀи, духьале яр хилац. ХӀана аьлча, из хьадис деррига Ӏодеша деза, из хьадис нийса кхетаде деза. Имам Бухарес дийца хьадис да-кх из, Пайхамаро аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم», аьнна Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Со доазол даржал тӀех ма ваккхалаш насарош, христианаш, Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, доазол тӀех ваккхарах тарра. Хьажал дӀахо фу йоах Пайхамаро, Даьла салам: «فإنما أنا عبد», со Даьла лай мара вац шоана. Цар-м фу аьннадар? Цар Ӏийса пайхамар, Даьла салам, Даьла воӀ ва аьнна аьннадар, е Даьла ва аьнна аьннадар, е кхоалагӀа волаш вола Даьла ва аьнна аьннадар. Со, «فإنما أنا عبد، وقولوا عبد الله ورسوله», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Со Даьла лай ва, Даьла элча ва аьле ала, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из хӀама Ӏа лорадича, из Дала вайта Даьла элча волга, из Даьла лай волга Ӏа лорадича, дӀахо цу Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, хоттаденна долаш, цу Пайхамарах, Даьла салам хилда цунна, хьа мел доагӀаш долаш дола хӀама денни бийсанни, денни бийсанни баге вӀашта ца уьллуш, Даьла хьакъ кӀал ца дуташ, наьха хьакъ кӀал ца дуташ, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вувца йиш йолаш ва, кхо вувцаргахьа Даьла хьоахавар санна маьл хул хьона, хӀана аьлча из вувцарца мара вовзар хургдац. Из вовзарца мара из везар хургдац. Ӏа везар мишта да Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, везар, Пайхамар везар мишта да? Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Шугара цхьа саг кхоачаш иман дилла ма вац шоана, ший даьла-наьнал, ший дезалал, масса болча нахал со цунна дукха везалца. ТӀаккха Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء». ХӀай Даьла элча, масса долаш долча хӀамал хьо дукха ма веза сона, сай са доацачул, аьннад Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. ХӀана аьлча Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьадисага хьоахабаьраш, да-нана, дезал, нах ма барий. ТӀаккха Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء ما سوى نفسي التي بين جنبي». Сай шин белажа юкъе долаш дола сай дегӀ мел доацачул, аьнна, аьлча цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «لا يا عمر، والذي نفسي بيده، حتى أكون أحب إليك من نفسك التي بين جنبيك». Даьра кхоачам бац, хӀай Ӏумар, аз Даьлах дув буъ хьона, хьай шин белажа юкъе долаш долча сил дегӀал со хьона дукха везалца хьа иман кхоачаш ма дац, аьнна, аьлча цига Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, цхьа ха яьннача хана: «يا رسول الله، لأنت أحب الآن إلي حتى من نفسي التي بين جنبي». Аз Даьлах дув буъ, хӀай Даьла элча, сай сил дегӀал хьо дукха ма веза сона, аьнна, аьлча: «الآن يا عمر», аьнна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀанз, Ӏумар, кхоачаш да, аьнна. ТӀаккха цхьаькха аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «من أشد أمتي حبا لي ناس يكونون بعدي آمنوا بي ولم يروني». Абу ХӀурайра цӀерагӀа хьадоагӀаш хьадис да, имам Муслима дийца хьадис да из. Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: са уммата юкъера эггара со дукхагӀа везаргболчарех ба тӀехьа хургболаш бола са умматех болаш бола нах, со бӀаргавайна воацаш, соца иман дилла сона тӀехьа баьрзараш. Цхьаькха къамаьлагахь, из Абу ХӀурайрата цӀерагӀа имам Муслима дувцаш хьадис да, цхьан дийнахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «وددت لو رأينا إخواننا». Ший Даьла кхолламца вай вежарий, сай вежарий бӀаргаго балар сона, аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «يا رسول الله، ألسنا إخوانك؟» ХӀай Даьла элча, тхо деций хьа вежарий, аьнна, аьлча: «أنتم أصحابي», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шо са асхьабаш да. «إخواننا الذين لم يأتوا بعد», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Вай вежарий малаш ба, аьнна, аьлча, хӀанз а баьхка а боацаш, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь са умматах болаш, со дукха а везаш, сона тӀехьа а баьрзаш боагӀаргболаш бола, са умматех болаш бола нах ба, уж бӀаргагурга сатессад аз, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Веза хинна волча Дала из Пайхамар везар а, из Пайхамар хеставар а, цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сунната тӀехьадерзар а лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид, баркал. Ӏабдул-Мажид, хӀанз укх РабиӀул-аввал бетта вай мехка нохчашка дукха мовлат байт дешарца гӀорбаьнна хул-кх ер бутт. ТӀаккха из мовлат деша аьнна, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вахар да-кх хьадувцар цу мовлатагахьа, цхьа мовлат байташ мича еш. ХӀанз из мовлат байт деша вӀашагӀкхеташ, дунен къамаьл ца дувцаш, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вахара никъ хьоахабеш, из мовлат байт еш, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хеставеш, иштта из вӀашагӀкхетар дӀадахьарча, бакъахьа деций, нийса хургдеций? Бакъахьа хиларал совгӀа де дезаш да из. ХӀана аьлча, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хетадаь деш долаш дола хьоалчагӀ ма дий, деций? Да, да. Пайхамара тӀера, Пайхамара хетадаь деш долаш дола хьоалчагӀ да из. ТӀаккха шу кийчдаь, цу метташка эздий долаш дола шу кийчдаь, хьо дӀачувийхача, хьай бусалба воша хьо дӀачувийхача, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валар деза деш, хьо дӀавийха йолча мажлисе, цу метташка хьо дӀавахачул тӀехьагӀа салоташ дукха дехкар цо, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дукха хьехавар цо. Цу мажлисе нагахьа санна нийсвенна Ӏалим саг вале, цу Ӏалим сага Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сират ювцар цо. Цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахар дувцар цо. Цу Пайхамара дувзаденна долаш дола хӀама дувцаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀаяхьа еза из мажлис. ХӀана аьлча Пайхамарах хетаяь мажлис я из. Пайхамар вувца веза цига, дунен къамаьлаш дита деза, пайда боацаш долаш дола къамаьлаш дита деза. Молте дӀа а ваха, Пайхамарах, Даьла салам хилда цунна, цхьа хӀама Ӏом ца деш саг чувахар, из чӀоагӀа ийрча да. А мел дукха хӀама да вай Пайхамарах ха дезаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара истий масса саг хиннай цун, масса даь-воша хиннав цун, масса даь-йиша хиннай цун, дай малаш хиннаб цун, хьанера йиший-воӀ хиннав из, малагӀа тайпашца гаргало хиннай цун. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, га даьккхараш малаш ба, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, га дехкараш малаш ба. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахаргахь Пайхамаро леладаь долаш дола гӀулакх мишта да, исташца гӀулакх мишта хиннад цун, боккхийча нахаца гӀулакх мишта хиннад цун, берашца гӀулакх мишта хиннад цун. Дуккха хӀама да-кх вай цу Пайхамарах Ӏомаде дезаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунца вай никъ лаца безаш. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا», йоах Дала. Пайхамаргахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хоза тӀехьадарза моттиг я шоана, Даьлах тешаш, къематденах тешаш, Даьла дукха хьехавеш волча сага, йоах Дала. Иштта Пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, никъ лаца а, цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, суннат леладе а, из Пайхамар дукха веза а, из ца вийцаш даргдац. Баркал хьона, Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва хьавара, хаттара жоп далар тхона, АллахӀ раьза хилва хьона. Раьза хилва. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доагӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.